Gite adwogo cen an adok nino mukene again appointment mukene wayubo woko en ni dok kulo gang twaa pien tye cok ki dok kulo wa wacito kwede wabedo ka neno ne nga maber nyo nga ma ogamo wangi ibolo application so atemo limego ni wang adek adek me adek ne dong lok ocako ni aa wan dong kong acitamo lok peri kong kit ma iloco ni kong atemo kong acitamo ni iye. I nge en muno kit ma anyira cwele waco ni aa ci temo atamo kong lokke kong ok kit ma itamo ni ka idwoko ka idwoko amito winyo positive kare ca leb muno pe ba amito winyo lok ma kwira ki boti so forgive ka aloko lokke dong arubo ki leb muno ento pien dong muno kite eno. Ok Lucky David. Atye adding Lucky David ka Lucky David obino malo and then adok ka loko experience koni because experience me cuno anyira culo onongo muno obedo the second topic. Atye adding Lucky David ka obino otimo connecting then En waco botwu ngec nyo pwonyowu ni lok kom lumaco nyo lamaco. Kit gi eni taking long nen calo network wa nyeri pe ber. Lucky David ka cim peri tye awinyo ni yang onongo i Uganda gitye ki network mukene lwongo ni Amango. Lacam belgi giyoko gilok ne ni ka imito goyo cim ki network mo lwongo ni mango ni myero amito ite i wi yat mango. So Lucky David ka network piri tye mango teme me ito kama ma malo manok. Ah, it failed. Yeah. No answer from Lucky David. What happened? He sent me a request. Oh, is it Lucky David? Oh yeah, Lucky David got it approved. Cannot bring Lucky David Wilson on camera. There is already request in. Ah! Kong angolo ngat eni o bring Lucky David in instead. Sorry, my apology tima kica. Oh God. Man Mary do Mary kong itim kica. Nongo Lucky tye abino but in koni ibino i line. What is happening? Ok, wunong kong wudi cwinywu manok. Teknoloji tye ayelo wi piny kany. Ngat mo na adding connection bene calo pe ber ket gine tye ayelo i wi yamo. And at the same time Lucky David tye acwalo request. So gini pe romo adding. Uh, allow viewers to request. Of course, I did allow it. Oh, okay. Let me see what I can do. Uh-uh. Limego ni dong ito ngo ma tye atime do network pe kwero bino on. Oh, okay, Lucky David, let me try again. Okay, I will just clear the whole thing and then send it again because it make it. Oh, that's not good. Okay, Lucky David. Uh, iromo chwalo request again ni chalo. This should be the one. You remember what it is screen kuja. This is taking long though. What happening? No, matye atime. Okay, where is this guy? He's gone again. Okay, um, Lucky David pud orweny loko so koni ka odwogo kata eh, or else send request Lucky ka itye kenyo pien I don't see you on the group. Okay. Ah, kong a reducing gine piny cinga dong obedo lit manok ka elone malo. Okay. Oh, so I was adding the same guy. He's not responding. Lucky, atye adding in like in network kwiri ne calo pe ber. Okay, Mary is not on right now. I think she disappeared. Cannot bring Lucky David Wilson Kotik on camera. This is already request in. Of course, but then what is happening? Lucky, wala data period again out tomorrow. Oh, yes, finally. Jalwe. We wi mo yeme malo to. Ah, ah, jere ma degre jal wialit. Iro malo. Ah jalwe. Wan wan do ti charo corona do tero dano e charo. Pelare. Lockdown jal ne calo botwa kanya lawo atya a e tic abino gang anongo muni mogo cok i jiran para kanya gipungo i street weng gitye atimo party ne calo oyabo botgi boda kono wala mi ngo ange ko ne calo lockdown is being opened yeah joni gicako mat mo Oh, wa okay. midnight loneno tye gini line ya jal itye i tic do Ah, pe ti mere nget jirani yo. Okay. Anyway, lwak Eh. mo tye lwak mo tye live gini kanya wa tye gi Lucky David. Ladit Lucky David obino botwa i line ka loko lok mogo ma pire tek. Lawo wabedo ka loko Lucky lawo wabedo ka loko lok ma lubo kom loporo nyo laporo muno pien bino ki lamaco. I South Sudan walwongo ni lamaco nyo lomaco kini. So awinjo ni there's a bit of difference i ngete ma a ki i Northern Uganda dong kit ma in ibino live atimo welcoming in ka tito botwa nyo pwonyo wan ki kit culture pa Acholi i ngete ma odok i kom lok me lamaco nyo lomaco i Northern Uganda. Wun Yeah. Mm. Lok kom discussion ma wun wucako ni eni jamine ber ento keken ni kite wun wulwongo kwede Ugandan pe giniang. tye i side me ka eni ni. Okay. Pronunciation ne tye pat pat. Eh. Man eni ka ka giwaco en uh, ni lumaco, wun wulwongo ni lumaco ko? Meno ma nongo gibino ma nongo gin adek angwen ocake ki aryo ocito anyim lumaco ka acel Yes. lamaco. Lamaco. Mm, meno Eh. nongo nongo acel. Eno ni ki kany amito ka atir wi dano ni eno ni obedo anyira ma ka inen dong in icito iculo gin mo i gang pa nyakogi. Ci dong giwaco in dong kong pe idok ki nyako-ni, wan wubikelo dakoni dong, in dong idoki. Ci dong koni inongo ni kiyubo nyako ki belgi, murangagi, jami me cako ode dong. Ineno? So, mono dong anyira nyo anyaka ma lubo kor lawote gicito kunu ka gio kunu, gin bedo, anyira ca gibedo mogo bedo cabit acel onyo nyako eno mutero lawote i gange ni ca dong pat ki tuko pa ywero in omegi omegi laco dong giyelo nyako ni eno ni yel mo tuko mere ma kinen ka ma nongo ka ma nongo en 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 ma dong John odugo ci dong ot otogo bene nongo tye pe angeyo gire wun wulwongo kwede Ot odogo. Ma ot otogo cani otogo yes ma nongo ot cani awobe keken aye bedo iye ki ywero ineno Okay. ywero Ee, en nyako ma obino ni dong ka dong en otyeko tedone weng dong lwoko jami weng kare ca gilwoko akwayagi, agulugi, man dong ka en iwinyo ni cwan lak lyec ki kono ngo ngo gi ineno we. So En dong cito kunu ba. Ca dong pat ituku ya. Tuku ca dong pat ituku. Ngala mogo ma nongo dong nongo lunyodo dong lworo wa ngolo area eni ba. Pien dong en in ingeyo ngala pa ywero be. Type leb ma nongo dong gin tiyo kwede kunu dong nongo is different. Meno dong me ngala dong me pa awobe ni aa in koni in dong idok ku ka ma dong ia iye ni wan dong okwanyi o kany awobe dwong kono ngo ngo gin dong ngalo ngala. So ka in ineno mot anyako eno ma gicwalo ka tero lawote i gange ni ocito nono ba ocito ka niang me neno kit laco ni eno ni. Laco ma onyomo nyomi lagingi ngati mono lagingi kwo pa ngati kong tye nining maro dano nyako eni tye ka neno ne mot pe nyuto ki wangi kenyo be ba ni aa kono abino ka neno kit ma wun wukwo kwede i gang kany gang eni mono gimaro network wa No, watye gang eni winyin. mono gimaro ci ci en bedo neno jami weng mot ci ka dong obedo ma romo dong cabit acel en dong ah dong koni dong cwalo lok bot lugang dong ni ah an dong alwoko lawota mono lok eni dong waco bot lawote ba waco bot en en dako pa dako ma wun wuporo en ni ni ah in dong ilok gi luotwu ni an adoko dong an dong akelo in an dong adoko ci nongo niang ming ki ryeko me gang eno weng so koni ka dong nyako ni dong en ocito kunu odok dong gang bot bot maru kuca ba bot bot jal wuru kuca dong giketo en piny ah in icito kunu ni ineno gang pa joni tye nining ka gange lujok nyo lukwac bene ci iwinyo ah gang a joni mere gin pud ginyomo nono kunu nyom pa joni tiro ot ko laco ca lagingi gingi gingi pe mito neno dakone ot kite wa wa Analysis. jirani yes so Aiwa. cito tero loko weng i gang kuca kita wun wubikwo kwede ki ki nyako eno ni wan kany olwongo dok ni gine lulwoko ba lulwoko nyo lalwoko iniang Aniang. pien Ento joni eni jo ma eh ka onongo iromo miyona ca mo me penyo in manok kono wii pe romo wilo i lok me loko ni ya ange ko. Pien ni iwaco ni anyaka ma nongo muno dong tye atero laporo ma dong dako ma dong tye atere i ode. But kit ma walwongo kwede i South Sudan walwongo ni lamaco nyo lamaco ni pien ni yani muno nongo la, dako manyen ma tye acito pwod acita i gange nongo pwode pe o i gang cani. Yes, so cito ki anyaka acel nyo aryo adek angwen. Muno pien muno pwod obedo nongo the first time ire me cito i gang cani ni. So that why walwongo ni lamaco but age kodi me mogo nongo ngat mo koni bibino ka loko after ine kit experience ngo ma tye pien watye ki kido jemo ene ni bene South Sudan ni mi tero dako i gange kit ma onongo itye aloko ni but point pe tye maber ento in a different way bot wa i South Sudan nongo cane muno ni nongo the second time ma nongo dong nyako pien ka nyako po bot wa i South Sudan anyaka ko po o gang gang acware cito en ki lamaco eni ka gi lubo jwene brothers pere gini gicito ka bot wa lwongo ni lubo lubo jwene nyako cito ka gamo lim mogo ma tye lodwoko anyaka gang ka dong giyubo preparation me terone dong i gang pere for good. Yeah. Anyway, Ineno go we ahead. lok Yeah, peri ni go tye ahead. atir lok peri tye atir ma ka ineno mot en ma nongo pud cuna tye ka time atima ni jo mono gulwongo ni lukola Okay. nen calo en wun wulwongo ni lumaca ni lukola ni in ka ineno nyapa mono okato en nyako ma in icuno ni in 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 iwon lok in iguto mot ento lukola gin tye lukola ma Lukola. nongo gin cito i kor nyako ni eni tye ka iloko mot ki tung bot anyira nongo bene in inongo ni nyako tye ki ngat ma nongo en en Lukola. ceng jwi gitero giwaco lok bote nyako eni ringo tero lok bot bot lawote kuca so I think eno ni en wun wutye ka lwongo ni lumaca because ka ineno mot kare ma naka yang awobe ger ba kare ca lweny ka icito ka cuno nyap angati moni ka inongo omegine ger gibiguyi goc mo ma pe lare ocake mere en pud i dyere ka moni ento yang con adada in icito gi megi Gitwenyi. giyubo wot icito wa i gang pa nyako icito wa i gang pa nyakogi cuna bene gicuno i gang pa won awobi won pa won anyaka idonyo wa i gang ni a in koni o ni ibino ka neno anga ni a an abino abino ka neno nyawu mane.